Katma kalakut no apo Gaza utrom laong abaudan sya Middle East ban yashib bentai ke jingete kular ban sange yelet tma mat ban pelaj no kinong sya Arab bor kepada kinong Israel na kikti kilen no ka Hamas na po Gaza kari Palestine. Hashwa bun mi no utrom badan haka Air Force One laong baga jing sange tma kan ne beran satau kulai ka boat of peace na ka benta ka Gaza. Presiden juga Amerika Donald Trump lalai sya Israel bersya Egypt aga sing ublay na kabanta bani simbenta jingete kular jungka jingsange yasiat berkinong sya Arabor. Bala pelong daga US ha Gaza ha ka Israel berka Hamas. Namar bau ong bakat ma kelakut ha Gaza. Trump bala kenturu iki parlok jungka Middle East ban yasimbenta bantai ke jingesuk ke bane akathan ke bala sya pensneu ha ka jingkela namar kitma. Hashwa bun mi no utrom badan hakaling Air Force One ulaong baka jingsange tma kanne beranbu kuloi ka boat of peace na kabenta ka Gaza bat benrab baka tege jaka ka longkom ka jaka balapan pra. Utrom mulai ro ika benta balale do mentirang badu juga Israel u Benjamin Netanyahu bat ka Qatar ka wei ni kinong pandesuk. Kapor ka bakadu ya ka Hamas ban plai lut ya baro kinong sya Arabor kiba kadang bat hapo Gaza kalong ha kapor siding senya ha kasiningkong menta katayo. Utrom open kre balik sya Egypt ha kasiningkong nagabanta manlong unong yalam jong jingelang jong kiri ka partai ka bathmu ban penkut no ikatma ha Middle East. Utrom undon rengkat berpresiden jong ka Egypt u Abdel Fattah el-Sisi upaderu unong yalam jong ka jingelang jong ka partai. Katma kalakut ha oi ngatharai bagi breu kila thai yaka ulaong utrom syakilat partai kubar kat ba udang penkesan baga jing sange tma kan ne namar kata. Presiden juga US ungait bagadon hakalenti penuandur tamai ke Middle East ban penbaik biang ni ka jingadai peringkat Israel bagi para marjan jong ka Arab. Kane gatma kalami hadin bekilan no Hamas kila hayar tma ka Israel ka nyutrik urisau arja ulai. Bat bala penyap ia palat kar aspa ngut kibreu bat la rabor sa aspa ngut kibadai kinong Israel kum gaji penyar put kelak supaya Israel kila penyap ia palat breu penyu hajar ngut kibreu ha Palestine. Bagan top ia palat kat pra hajar ngut ki kanaret ong kasnat ka kia jong ka Gaza ka bala penyai da ka Hamas. Kabanta ka baningkong jong ka jing temu yesuk ka ba arpot likimat jong utrom la menjur lang da ka Israel bat ka Hamas ha katayo baladap ka bagan top i ka jing sange tma ka jing pelaj no ginong sya Arabor ha Gaza bat ki koi di Palestine. Kat ba ki sipa Israel kala kenria no sya ulan basau bala menjur ha ka jaka jong ka Gaza.